Malam ini baca manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sedikit ya. Karena insyaallah malam Sabtu akan datangnya kita khusus apa ngarannya Sayyidatuna Khadijatul Kubra lawan Habibana Ali. Rasa hawai benar karena pengarannya syairnya kada kita baca akan kita amin. Karena insyaallah malam Sabtu akan datang tuh mudahan kawa khusus saja pujian lawan Habib Ali, mungkin syair-syair sidin nang bahari nang lawas kada terbaca tuh coba kena kita syairakan hendak kawah kada ditabutarbangakan kada bapak nang penting dibawa nang penting dibawakan kana insyaallah. Jadi malam Sabtu akan datang insyaallah khusus kita mengamaliakan Maulid Habsyinya. Kita khususiyatakan aja jualawan sidin karena insyaallah malam Sabtu akan datang itu. Dan kawa kita apa ngarannya umpat ma'amalakan madhu syuyuh ya aqrabul qurubat ila maulal mawali, memuji paguruan. Dalam hal ini lain paguruan kita secara mutlak mah cuman dari tali ke talinya tadi kita umpat sampai ke tangan sidin mengamaliyahkan Maulid Habsyi ini sudah berapa puluh tahun. Ulun mulai kakanakan 4 guru bandang bahari 4 guru udin sampai diandak istilahnya betajak seorangnya sudah ada majelis ada apa ini keberkahan Habib Ali sahibul Maulid. Jadi karena insyaallah kita khusus juga malam Sabtu akan datang itu spesial pujian untuk Habibana Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Insyaallah mudah-mudahan kawat terlaksana. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidi Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu taala anhu huwa Abu Saleh Abdul Qadir bin Musa bin Abdullah bin Yahya Az-Zahidi bin Muhammad bin Dawud bin Musa bin Abdullah bin Musa Al-Juni bin Abdullah Al-Mahdi bin Hasan Al-Musanna bin Hasan bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu taala anhum ajma'in. Beliau ini keturunan daripada Sayyidina Hasan cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Al-Qadiri Al-Hasani. Wulida radhiyallahu taala anhu sanata 70 wa 400 kadza fi tabaqati Sya'rani. Diterangkan di dalam kitab Tabaqat Asy-Sya'rani, Tabaqatul Kubranya Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani diterangkan bahwasanya Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ini beliau dilahirkan sanata 70 wa 400 tahun 470. Kadza fi tabaqati Sya'rani qala wa huqiya an ummi radhiyallahu anha qalat lamma wada'tu waladi Abdul Qadir kana la yarda'u sadiyahu fi nahari Ramadan. Diceritakan di dalam Tabaqatul Kubra tersebut bahwa sidin Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani diceritakan dari ibunda beliau bahwa manakala dilahirkan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kana la yarda'u sadiyahu bi nahari Ramadan, bahwasanya Syekh Abdul Qadir Jilani kada mau menyusu di siang hari bulan Ramadan. Jadi sepanjang bulan Ramadan siang sidin kada mau menyusu. Karena malam bila sudah himbah buka puasa sampai waktunya hanyar sidin mau menyusu. Nah, ini mulai dilahirkan puasa sudah. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bayi masih bayinya beliau kada mau menyusu dari itu lawan mama sidin kada mau menyusu hingga sampai datang waktu berbuka puasa, dan itu bukan sehari ya, selama bulan Ramadan. Keterangannya itu selama bulan Ramadan, pina hari Ramadan. Walaqad humma 'alan nasi hilalu Ramadan. Jadi dulu ketika manusia kada kawa melihat hilal Ramadan, kada kawa melihat ada nang tulak ka gunung ke padang gurun, apa aja kita gurun pasir kayak lautan itu. Jadi kan kalau ada hilal bulan sabit itu kelihatan. Ada nang naik ke atas gunung kemana-mana supaya bisa melihat terbitnya hilal awal Ramadan. Walaqad gumma 'alan nas. Tapi pernah kejadian jadi sidin gumma 'alan nas
Manusia kada kau melihat karena berawan, langit mendung. Kada kelihatan hilal. Karena hilal itu apa artinya penentuan bulan sabit hidupnya bulan itu inya satu mat benar kelihatannya kada lawas kayak bila inya lawas itu timbul di sebelah barat itu artinya hidup sehari. Ini bilanya sudah hidup sehari itu sudah di atas 3000 derajat itu. Kelihatan kelihatan. Hilal itu tadi kelihatannya. Kalau bulan yang sudah hidup sehari, 2 hari sampai 3 hari itu nampak. Yang belum nampak itu penentuan apakah malam ini sehari atau belum. Nah itu biasanya ramai mulai jam 2 sampai jam 2 imbah zuhur itu betata ada. Lalu wayah ini imbah hari kan ada teropong segala macam. Wayah ini ada teropong bintang. Wayah ini canggih sudah alat. Kada perlu lagi harus tulak ke pinggir laut. Yang penting itu teropong bisa diangkat sesuai tinggi derajat hilal awal hidup. Kau melihat sudah. Biar hendak dibumbungan hatap seorang. Umpamanya ada besi alatnya, teropong bintangnya, kau di atas majelis di tingkat 3 tuh. Nyaman banget, hendak melihat hilal. Bagi hilal nang beikungan tuh lalu di bawah tuh kinanya kada salang betungak lagi kan betunduk gitu melihat. Nah sidin ketika itu masyarakat kebingungan sin walaqad humma 'alan nasi lalu Ramadan. Fa'atauni maka kata ibunda beliau banyak orang datang kepada kuasa aluni anhu dan mereka bertanya tentang hal ihwal Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Faqultu lahum maka aku katakan kepada mereka annahu lam yaltaqimil yauma sadiyan. Hari ini anakku sudah kada menyusu jadi. Berarti mulai hari itu sudah 1 Ramadan itu maksudnya. Hari ini anakku sudah kada mau menyusu lagi. Nah puasaan tuh orang. Puasaan. Sama di zaman Tuan Syekh Muhammad Saman kalau kisahnya lah. Kan kayak itu juga orang bingung melihat hilal. Soalnya sidin membuka akan imamah sidin aja ada hilal di situ nampak terlihat. Nampak terlihat. Tapi kalau di zaman Tuan Syekh Saman 300 tahun yang lalu kurang lebih. Sidin haul ke 250 berapa? 254 lah. Itu sudah ada teropong. Coba awal mula teropong itu ditemukan mulai tahun berapa tuh? Tadi ingat lagi pelajaran bahari. Itu sudah ada itu alatnya itu sudah ada. Cuman kada secanggih yang ada di zaman wayah ini. Era digital, semuaan serba canggih. Bisa di zoom, bisa didekatkan dengan waktu yang sangat cepat dan praktis. Bahkan anak bulan itu tadi sudah bisa dilihat 2 hari sebelum dinyatakan tumbuh. Itu sudah. Ini yang dipakai metodenya oleh orang-orang Muhammadiyah biasanya. Bubuhannya kada perlu lagi melihat hilal langsung dengan hisab takmilah. Hitungan penyempurnaan. Yainya langsung memperkirakan dengan tinggi hilal tadi. Melihatnya biar 2 hari 3 hari berdahulu gitu. Kelihatan sudah. Sebenarnya melalui kecanggihan teknologi tadi itu bisa diambil pembelajaran dan bisa dijadikan acuan hukum. Sebabnya ada aja para pegangannya. Wa in wumma alaikum pastikmalu sa'ban, amunnya di Ramadan pastikmalu ramadana talasina yauman. Nah kalimah wa in wumma alaikum pastikmalu sa'ban ini menyempurnakan sa'ban. Bubuhannya menyempurnakan bilangan sa'ban ini, ru'yatnya itu 3 hari berdahulu sudah buatnya ru'yah. Bukan berarti kada ru'yahnya, ru'yah juga melihat juga, tetapi berdahulu daripada yang ditetapkan oleh pemerintah atau majelis ulama. Lalu dari pandangan mereka berdahulu ini tadi, mereka garis bawahi dengan hisab takmilah. Lalu dihitung mereka tinggi derajat akan muncul berapa kali berapa. Nah itu bubuhan nang ahli palak saja nang mengerti. Kita nang kada tahu di palaknya ini.
Gabulnya aja dapat bokokos. Nah orang bahari kayak itu Dato Kalampayan. Ya di zaman Dato sudah ada teropong Belanda itu datang ke Indonesia menjajah ini sekaligus membawakan teknologi. Alat pengukur lautan sudah ada, kapal Belanda besi. Bahari armada perang Majapahit belum ada besi. Jangkar benar ya. Ketika datangnya bubuhan Portugis, Belanda menjajah ke Indonesia ini kenal gitu dengan alat-alat semacam itu. Nong teropong jarak jauh, besi juga pada akhirnya. Behurup, lawan palawiyah, behurup lawan sayur mayur. Behurup lawan rempah-rempah dapat senjata. Behurup lawan rempah-rempah dapat alat-alat teropong segala macam. Sudah ada di zaman itu, tetapi terbatas. Nang BIC hanya orang-orang tertentu, pemerintah Hindia Belanda nang BIC. Ya mungkin di setiap apa ngarannya kabupaten kota atau di setiap kota raja itu sebuting ya BIC. Siapa gubernurnya? Jakanya Panden Hak ini itu karena nama masyarakat. Jadi diatur oleh kerajaan Hindia Belanda bahari penetapan awal Ramadan dan apa ngarannya segala macam penetapan awal. Cuman ulama kita sudah mumpuni dengan ilmu falaknya. Terutama Dato Kalampayan oleh hati sidin dalam sejarah menakib sidin. Bahkan ketika orang Matapura kebingungan untuk menentukan apakah sudah esok itu puasaan atau kada, di teropong kada tembus karena hari hujan, hari mendung taruh seharian kada kawa melihat hilal. Buka sidin jubah, nah di bawah ketiak sidin ada bulan sabit. Karamat Dato Kalampayan kelihatannya bulannya. Mun kita bang bulan Sabat, katiak bubulu, bulan Sabat, bulan Sabit nang kelihatan. Nah beginilah mereka para aulia Allah Subhanahu Wa Taala diberikan oleh Allah karamat bagi para wali itu. Mereka diberikan oleh Allah karamah tadi tujuannya untuk membantah. Nah katakanlah senjata dakwah mereka, senjata dakwahnya orang wali, karamat. Diberi oleh Allah Ta'ala karamah. Bahari para nabi dan rasul dipersenjatai oleh Allah, bahasa ulun kayak itu aja. Dimodali oleh Allah dengan mukjizat. Lalu dengan mukjizat tadi mematahkan dan membantah segala kekuatan lawan, kekuatan musuh. Lawan mukjizat. Bagi para nabi mukjizat, para wali Allah Subhanahu Wa Taala karamat, baik itu karamat maupun mukjizat, kedua-duanya ini adalah mazhar atau kenyataan daripada qudrat iradatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berisi sifat qudrat maha kuasa, Allah berisi sifat iradat maha berkehendak. Mun sudah Allah Ta'ala nang berkehendak dengan kuasanya, maka seluruh makhluk kada bisa membantahnya. Jadi karamat maupun mukjizat, kedua-duanya itu kenyataan bentuk nyata daripada qudrat iradatnya Allah. Makanya orang nang ingkar dengan karamat wali kafir di sini dalam artian kufur nikmah. Ingkarnya lawan nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kada percaya lawan karamat wali, kufur. Termasuk orang yang berpaling daripada iman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Karena sebab karamat wali, mukjizat Nabi itu semuanya terbitnya dari kudrat iradatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Beriman, percaya dengan karamah wali, ujar Al-Imam Junaid Al-Baghdadi, bahwa waliyun sagirun. Orang yang percaya dengan karamat dan kawalian kami, ujar sidin, maka orang tersebut termasuk wali yang kecil, wali sagir. Wali halus dulu, kenal lainnya kayaknya. Keyakinan itu ditempa.
Lalu akhirnya akan terbentuklah apa yang dituju atau maksud sampai maksudnya. Jadi jangan kada percaya lawan karamat wali Allah Subhanahu wa taala. Summan tadhaha anna dzalikal yauma kana min Ramadan. Kemudian jelaslah bahwa hari itu termasuk daripada bulan Ramadan. Kemudian yasin wastahara fi baladina bidzalikal waqti, maka menyebarlah masyhur terdengar berita ke sana kemari kemana-mana aja kita fi baladina di negeri kami Irak ujar Muhammad Sidin bidzalikal waqti pada waktu itu masyhur kemudian berita wantar benar annahu wulidalil asyraf waladun bahwasanya telah lahir seorang keturunan yang mulia dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asyraf syarifun asyraf bahari kada ada gelar Habib nang ada syarif, arti syarif itu keturunan yang mulia. Wah ini Habib yang tercinta. Habib ini dimulai gelarnya dari Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Dipanggil Habib jadi berapa ratus tahun yang lalu. Kalau dulu di zaman Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Hasan Asyadili, kan bubuhan Al-Hasani berataan bahari dipanggil Syarif, Syarif Abdul Qadir Al-Jilani. Asy-Syarif itu artinya orang yang mulia. Dari keturunan yang mulia, ya keturunan cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah lahir waladun seorang anak la yarda'u fi nahari Ramadan yang tidak mau menyusu di sepanjang hari bulan Ramadan. Ramai orang mengisahkan ke sana kemari. Siapa Sidin? Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa kana radhiyallahu anhu yalbasu libasal ulama. Sidin Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani ini berpakaian dengan pakaian ulama. Wa yatailasu Sidin memakai tailasan itu hirqah sufiyah. Pakai imamah, pakai jubah, pakai sal, betongkat, rida, dipakai Sidin. Nah itu semuanyaan hirqah sufiyah. Ada ijazahnya, ada sanadnya semuanyaan. Menghendak memakai itu sampai kepada Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani ada, nang dari Syekh Abu Bakar bin Salim ada, dari Habib Abdullah Haddad ada, nang daripada Tuan Habib Abdurrahman bin Muhammad Segab, Fakih Muqaddam Sani sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada sembarangan orang memakai imamah, kada nang asal dibulangakan aja. Izinnya ada, sanadnya ada. Paham mengisahkan, mengerti ketika ditakuni orang. Kenapa nang kaya itu? Apa ngarannya? Nah kayak ulun pakai, nah kayak dipakai para ulama-ulama kita di Banjar pada umumnya memang memakai imamah. Apa ngarannya nih? Zulkarnain ngarannya. Buncunya dua, hendak kiri kanan tinggi, hendak kanan gak tinggi. Semuanya itu sebenarnya ada maksud, ada kisahnya, ada caranya. Memakainya gini, di dalam hadis Rasulullah memakai imamah itu sunat berdiri. Maka ketika guru-guru kita mengijazahkan kadang-kadang berdangkak, lagi berduduk, berdiri, bertahan berdiri di imamahin, diputar. Allahumma ja'al likulli sil'atin nuran. Nah kayak itu Sidin, ulun mendengarkan Abuya Guru Sukri waktu mengimamahi ulun urusan mani. Allahumma jalli kulli sil'ati nuran min nuri nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itu juga ketika beijazah lawan Sayyid Abbas. Allahumma ja'al li kulli sil'ati nuran min nuri nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu juga Sayyid Ahmad Al-Maliki ketika kami beijazah minta pulang yakat lawan Sidin, kayak itu juga doanya bacaannya sama. Ahazdu hadhil kalimah jar Sidin min abi, dari abahku jadi Sayyid Muhammad, min jiddi Alawi bin Abbas, min jiddati baca Sidin ke atas sampai kepada Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi, abahnya Habib Ali, terus sampai ke atas sampai ke Rasulullah. Kalinya nang beberang puruk, kadangnya nang dipadahkan kayak orang India.
Sama ada izin sanadnya, kadanya nang kita menuruti India kada. Oh itu ampun orang India jarno yang besilang ban itu. Ampun orang Arab tuh besolongkoi aja. Besolongkoi itu nang hanyar buntungai. Karena ikam kada bisa memasang. Jangan ikam bisa memasang umpat aja malilit. Anggit Rasulullah aja nang sampai hari ini ada di museum Topkapi di Turki itu nang belilit nang itu aja nang paling mirip memakai imamah ini lawan nang ada di kepala Rasulullah itu Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Itu kada ada syak ulama. Habib Ali Zainal Abidin Al-Jubri memadahkan guruku Sayyid Muhammad paling mirip ujar sidin lawan Rasulullah ketika memakai imamah. Mulai lilitannya hitungannya sidin tahu, cara menandak lapisnya itu sidin tahu. Ada ijazahnya, ada sanadnya, ada izinnya. Kadang nang sembarang lilit nak kayak orang India tukang tangkap ular itu, ngajar benar, menghina benar. Sampainya aku lapau bujuran. Muntung siapa tuh? Tuhan Wahabi ini memadahkan imamah. Kada sanadnya ajar apa baik, kan kada mengerti. Dipadahi orang pura bungol, dasar bungol juga. Maka hati-hati waspada. Wah itu pakaian ulama para ahli sufi aja jar orang zindik. Waninya madahkan ulama sufi zindik berataan. Bertanggung jawab kena sampai hari kiamat. Karena di dalamnya ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada izin dan ilmunya Rasulullah. Wah ini memadahkan kada mengaruan tanggung jawab dengan hadisnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena radhiyallahu taala anhu, jadi sidin berpakaian dengan pakaian hirqah sufiyah, pakaian ulama. Wa yarkabul baglatah, sidin berkendaraan bagal. Bagal itu tahalus daripada kuda, sedikit teganal daripada himar. Wa yatakallamu ala kursiyyin 'alin, dan sidin berbicara, sidin bila bacaan duduk di atas kursi yang tinggi. Bepanggung di atas macam singgasana. Anak raja ke gubernur kanang datang wajib duduk di bawah. Kada boleh duduk di atas sejajar lawan sin, kada boleh. Kada boleh. Jadi kalau hana umpat hadir di majelisnya Syekh Abdul Qadir Jilani, di mana dapat wadah duduk di situ tenang lagi sudah raja kah. Penguasa nang kayak apakah haratnya suginya tetap sedih. Nahnul muluku haqiqatan, ujar Syekh Abu Bakar bin Salim. Kami inilah para wali-wali Allah, muluku haqiqatan. Nahnul muluku haqiqatan. Kamilah raja di raja yang sebenarnya. Yang sebenar-benarnya raja zin kami. Barataan itu tunduk. Seharusnya nang kaya itulah. Umara itu semestinya tunduk di bawah ulama. Ulamanya ulama ul-amilin, ulama yang bujur-bujur berpegang teguh dengan Allah wa Rasuluh. Sidin pakai baju kebesaran, bejubah nang kaya ulama. Kemudian sidin berbicara, membacakan kitab, melajari umat nih di apa ngarannya nih di atas panggung yang tinggi. Wa rubbama khata fil hawa khatawatin ala ru'usin nas. Terkadang bahkan sidin berjalan di atas udara nih, malah di atas kepala-kepala manusia. Bari kada ada mic, kada ada tua, kada ada mikrofon nih, kada ada. Nang duduk di majelis Syekh Abdul Qadir Jilani itu orangnya puluhan ribu. Andai kata di baris tuh 100 meter persegi umpamanya, tahu berapa hektar wadah duduk tuh, orang 10.000. Tapi 10.000 itu mendengar aja lawan suara sidin berataan. Suara sidin. Sin Bapandir. Di Magelang itu ada ulama besar, ada seorang wali Allah yang digelar Mbah Mangli kan. Sin pernah datang ke wadah Abah Guru, kalau kada hilap tuh 5 malam kejar bemalam di rumah guru. Bahadam menapasiakan Abah Guru, menapasiakan gamis guru. Wali besar, disayangi lawan Abu Ya Maliki. Orangnya halus awak. Ulun bisa perjalanan ke majelis sidin itu, masuk gang. Majelis sidin, wadah duduk tuh di bawah pohon-pohon rindang di muka rumah sidin. Kada ada mic, kada pakai toa, kada pakai apa. Berapa ratus meter aja orang duduk itu, jamaah nama 5.000. Semuaan mendengar suara sidin.
Bacaan mulai dalam rumah sidin, dalam majlis. Jamaah nang lebih 5.000 itu semua mendengar. Semuaan mendengar. Kada ada pakai toa lah. Jangankan 10.000 5. Aduh saya bibinian nang di sebelah situ, buhan di belakang yang kedendangan. Coba. Nah kayak apalagi di zaman Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. 10.000 lebih. Setiap majelis sidin selalu bertambah orangnya. Sidin bacaan di atas panggung nang tinggi. Ya amun dipikir-pikir supaya suara itu terdengar. Padahal itu menunjukkan tingginya derajat seorang yang berilmu. Nang kaya itu sidin memuliakan ilmu, nang sumbernya itu datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena memuliakan ilmu berarti memuliakan sahibul ilmi. Nang paling berilmu siapa diberi Allah Ta'ala? Bahrun nubuahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu makanya sidin bebandir lawan murid-murid sidin kabir ama imakah. Mulikam jasin sudah berilmu, nuntut ilmu, sudah alim, kanali bulangmu wa azim, dan ganalakan juga ujar sidin langan bajumu bahari supaya orang tahu. Bila orang wani pakai ujar orang Banjar taluk belanga nih baju nang lain. Kalau di zaman dinas Tingming ahli kungfu tuh makin lebar itu berarti orang nang ahli benar tuh di kungfu. Kalau di zaman Syekh Abdul Qadir Jilani dan ulama-ulama kita disuruh beliau besarkan imamah, besarkan lengan bajumu dan jubahmu supaya orang tahu ikam orang nang diberi Allah Ta'ala ilmu, menyandang akan ilmu nang dibagi-bagi warisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa nang dihitop sidin? Orang alim, orang nang berilmu. Lalu bolehlah nang kada berilmu itu menuruti juga berpakaian berbaju nang kaya itu boleh. Hai kada bang tasabbuh. Tasabbuh lawan nang baik aja. Man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum. Mudahan mau alim juga. Mudahan mau pintar juga, mau cerdas juga. Tapi baik ingat diri ya, batasannya itu ada. Musiah aja bang. Bina iya gantungan sorban juga orang baca doa selamat nah gelabakan. Ada jurang guru hanyar datang dari sebelah. Enak kita nyelamati motor, enta siram makan. Menggetar sidin. Ada ukurannya. Ada ketentuannya, memang tasyabbuh itu baik ketika menuruti hal yang baik, tetapi sin ada ketentuan-ketentuannya di dalam hal memelihara ilmu pengetahuan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan merupakan warisan dari Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Di sebahagian negara masih menjaga dan memelihara. Di Mesir orang tahu benar dari segi pakaian. Musidin ini orang nang alim fikih. Musidin ini orang sufi nang ahli di bidang tariqah. Oh ini orang nang sudah wasil. Oh ini bubuhan qari. Oh ini bubuhan qura-qura nang sudah hafal Quran. Qura-qura itu kan jamu qari'in itu kan qura. Kalau jadi punya banyak qura'nya qura-qura. Jadi qura-qura itu maksudnya bubuhan nang ahli-ahli membaca Quran. Ada mahina, kadang ada qura itu kan sebuting aja qura'nya. Jadi bila ahlul qura, jadi orang nang ahli membaca Quran berataan. Bilanya qura-qura itu banyak berarti nang ahli baca Qurannya bila hendak terkumpul berataan. Jadi bilanya terkumpul tuh rami bahasa sahutan. Nang ini membawakan nahwan, ini membawakan Husaini, ini menghafalkan surah Isra, ini bahasa sambungan apa arahnya surah Ar-Ra'd, macam-macam. Bilanya terkumpul. Ini nang spesial mufassir, orang mengerti dari libas. Apa itu libas? Pakaian. Orang tahu. Wah, ini orangnya sahibul adab, membawakan kayak adab-adab ulama sufi, pakaiannya kayak ini. Itu masih berlaku. Di wadah kita di Indonesia ini ada juga daerah-daerahnya, tetapi memang bukan kada terpelihara, kurang terpelihara. Amun nang menuruti banyak, nang menuruti banyak. Nugaraha jangan tadi mudah-mudahan menuruti nang baik itu tak umpat baik, bagus saja.
menuruti yang baik itu mudah-mudahan taumpat baik itu bagus ya, jangan disalah-salahkan. Cuman perlu benar aja diketahui hingga mana aturannya, sampai di mana batasannya supaya bagus. Wa kana radhiyallahu taala anhu yaqulu baqitu ayyaman lam astat'im fiha bi ta'am. Pernah suatu ketika Sidin berkisah nih bahwa Jarsin suatu hari aku pernah kadada makan nih, udah beberapa hari, sudah ayaman beberapa hari kadada makan. Lam astat'im fiha bi ta'am, kadada merasai sedikit pun makanan. Falaqiyani insanun, tiba-tiba datang seorang manusia mendatangi aku, sin fa'afani suratan fiha darahimu. Ia memberi kantong ya kita. Di dalam kantongan itu tadi isinya beberapa dirham duit. Fa'ahaztu minha khubzan samidan wa khabisan. Maka ujar Sidin, dari duit berian orang itu tadi kutuk arakan ke roti gambong. Roti gambongnya ada di hadapan. Nang masih bokokos nah, biisukan nukar. Bokokos masih basap. Hanyar diulah berarti, hanyar masak. Kopi secangkir, nikmat benar tuh Bang sudah. Ada tahu lagi. Roti gambongnya masih bokokos, masih panas. Fahadtu minha khubzan syamidan wa khabisan wa jalastu aquluhu. Kemudian aku duduknya Sidin, siap sudah nih hendak memakan nih. Faida biri'atin maktubin biha. Ketika aku sudah siap hendak memakan, tiba-tiba aku melihat ada tulisan di kertas di atas roti tersebut, maktubin biha, ada tulisan qala Allah taala di ba'di kutubihil munazzalati, firman Allah Subhanahu wa taala di sebahagian kitab-kitabnya yang sudah diturunkan dari kitab samawi ini. Yang ada di dalam Quran aja firman itu ada, kitab samawi itu kan ada 4. Nah lalu dikumpulkan di antaranya firman Allah itu bertulisan qala Allah taala innama ja'altu syahawati li du'afai khalqi. Sesungguhnya ujar Allah taala, aku jadikan syahwat, keinginan, hendak makan, hendak minum, hendak bebini, hendak itu, hendak ini, macam-macam. Ujar Allah taala itu kujadikan. Innama ja'altu syahawat li du'afai khalqi, bagi makhluk kunang lemah aja, hamba-hamba kunang lemah aja, liyasta'inu biha ala ta'ati, supaya menolong dirinya untuk berbuat taat. Fisik lagi lemah, energi gak dapat ada, bawa makan kenyang, parut kenyang, jadi energi kuat beribadah. Kada menggatar lagi berdiri asrakal. Genangan orang rabah tadi Rasulullah betajalli datang kelihatan. Sekalinya 3 hari dah kada terasai makanan. Menggatar. Begitu asrakal terjungkang. Ayo orang salto ribut, orang menyambut, pingsan. Sekalinya Sidin kasihan kada makan-makan juga belum 3 hari dah dia kada mau makan. Liur kada pati memberi ya Sidin. Tawari babini hakun benar, berarti liur memberi. Ya. Innama ja'altu syahwat itu apa ya khalqi liyasta'inu biha ala ta'ati, untuk menolong mereka berbuat taat. Ammal aqwiya, adapun para hamba-hamba kunang sudah kuat di dalam ibadahnya, jar Allah taala, fama lahum wali syahwat, gasan apa mereka itu kuberi syahwat, keinginan, ada perlu lagi makan. Nah dari sinilah kisahnya 3,5 tahun Syekh Abdul Qadir Jilani itu di dalam khalwat, kada pernah menyentuh makanan, minum kada, makan kada, di dalam kamar khalwat Sidin. Bila disuruh ngibini Sidin makanan tuh sore kena tak keluar utuh pulang, kada ada bekas dijapai, kada ada bekas dimakan dan diminum. Hari-hari nangka itu diberi makanan tebulik terus. 3,5 tahun ujar nang bini mengisahkan. Syekh Abdul Qadir Jilani, ini orangnya menampak diri daripada syahwat. Sidin imbah dinikahkan 41 hari kada mengumpuli bini lagi. Malam ke 41 hanya Sidin mengumpuli. Kemudian kita saat 41 malam tuh rakai dah percaya. Ada berbentuk lagi, baiknya anggit orang mengatuyung bagus halus. Begitu nang 3 hari hijin. Kayak nang pais karena duduki. Ini gagampangan. Syekh Abdul Qadir Jilani 41 hari
Hanyar sidin masuk ke dalam kamar bini sidin saban malam diizin aja. Takuni sidin, siapkah sudah jadi seorang ibu? Siapkah sudah menjadi seorang istri? Ujar nang bini belum siap lagi ke kandai keluar sidin ibadah lagi. 41 malam, malam ke 41 hanyar nang bini bepada siap. Hanyar sidin masuk. Hanyar sidin mengumpuli 41 hari. Sebenarnya ini Allah Subhanahu wa taala biar kita memang mengaturkan sudah bagi aulianya sidin dasar jadi wali mulai di dalam parut. Jadi syahwat itu semunyaan sidin nang mengendalikan. Jadi kita nang dikendalikan oleh syahwat. Bisa kisah wali memutar nang kayak salam tuh Bang. Ih kegampangan. Beliau nangka itu, nah urusan lawan makanan aja itu 3,5 tahun di dalam halwat ujar nang bini makanan tuh selalu dikeluarkan dengan seutuhnya. Nang kaya kada pernah kada japai karena minum. Gasan apa aja firman Allah tadi betulisan nang kaya itu. Amal aqwiya famalahum walisyahawat. Adapun mereka-mereka yang sudah kuat di dalam amal ibadahnya, apa gunanya syahwat bagi mereka, keinginan makan dan segala macam. Sedangkan niat makan itu untuk menguatkan ibadah. Orang sudah kuat beribadah perlulah lagi makan, bahasanya kan kayak itu. Bahasanya kayak itu. Jangan hendak binanang pura-pura lalu koler makan limbah ini itu tersalah hikam dan makanan kita nang dibacakan doa dan dihaulakan ke orang wali semunyaan ada keberkahan, semunyaan berkah, termasuk kambang-kambangnya juga kesentuhan berkah juga. Mau ada hendak memakan makan himbah nih gede bapak ikhlas saja ulun kami nukarakan bilanya habis malam Sabtu dudi tukarakannya pulang. Jakanya kambang mawar malam ini kehabisan kambang orang nih. Ada lagi kambang mawarnya. Kambang mawar ulun memulai memakan ada nang umpat. Jadi wah ini ada nang kajiannya tuh belum tuntung bila melihat kambang mawar minta guru lah aja mengambil karena di sana situ dimakannya. Dimakan bagus menurunkan tekanan darah tinggi. Kambang mawar itu bujuran itu satu di antara fadilah. Nang kedua mendengar guru Mahmud bang semalam menerangkan lah saduran sin mengambil dari kitab apa ngarannya tadi sin bawakan kitabnya. Ini kada dustaan guru sin memang ada hadisnya bahwa keringat Rasulullah ketika turun dari Isra wal Mi'raj itu jadi bunga mawar. Jadi mawar merah itu asalnya dari keringatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan ada keberkahan. Mudahan kabul segala hajat kita berkat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Jam 10:11 lewat sudah buatnya. Ulun sebenarnya hendak aja lagi membacakan cuma sampai di sini aja batasannya. Mudahan ada fadilah keutamaan Allah berikan lawan kita. Mudah-mudahan nanggaring tadi diberi sehat. Mudah-mudahan kabul segala hajat kita beratan hajat dunia maupun akhirat. Wallahu a'lam bishawab. Ala hadhihi niyyah wa ila hadratin nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wa sallim ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamna kama rabbayana shaghira wa li jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal minal ahya'i minhum ma'ana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad bil qulubi wa dawaiha wa afiyatin abadan wa sifaiha wa nuril abas wa sihya wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma fana wa barik wa barakati wa barizki wa nikmati wal afwati was sihhati aslamati wa bab jannah. Rabbana la tujil qulubana bi hadatana min rahmatin innaka antal wahhab. Rabbana jalamna fusana wa sallana wa ta'ala qawlana minna hasirin la ilaha illallah al mujiz fi kulli
zaman la ilaha illallah wa qul fi kulli makan la ilaha illallah wa qul fi kulli lisan la ilaha illallah wa yawmil wal lisan la ilaha illallah alaman min jawanil iman wa min fitnati syaitan ya qadiman insan kama alaina minan insan ya qadim ya hannan ya mannan ya rahim ya rahman ya ghafur ya ghafar isyarna wa hana wa anta ya rahimin rabbana zalamna busana wa lana wa ta'ala qulana min awsirin Allahumma inna nus'aluka salamatan fid din wal afiyatan fil jasad wa ziyadatan fi ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan badal maut Allahumma hawin alaina bisakaratin wa najatan minan nar wal afwain dal lisan rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurratan waj'alna muttaqina imama rabbana taqabbal minna sami'a alim tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabi ummi wa ala alihi washabihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum.